Hallelujah. Ekwe, jouj maroñ ke jutak ippān doon. Jouj maroñ kannetok ijin ioḷap, ña tōmak ej juon men eo eṃṃan. Kannetok ijin, ro rej ruṃwij tok, renaaj ruṃwij tok. Praise God. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñōn in ba amen. Ewōr jete epojak in leḷọk ijo eṃṃantata ñan Irooj en ba amen. Eñin men eo kōjro enaaj kōṃṃane. Jenaaj meḷọkḷọk aolep ta ko jaar kōṃṃani ilo rainin, ilo raan eo inne. Im itok kōn juon būruon kōṇaan tōpar Irooj ilo raelepen rainin. Amen. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kwōj Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kwōj Anij eo ej jinoin im jeṃḷọkin. Eñin unin am pād ijin bwe kōmin nōbar eok. Eñin unin am pād ijin bwe kōmin kautiej eok āinwōt juon Anij eo etōllọkin. Ij lewōj service in bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan iien in ñan jeṃḷọkin. Jetōb Kwōjarjar, kōmij welcome eok. Lotok kōm, uñūr kōm ilo rainin. Kōṃṃan bwe anointing eo aṃ en itok ioom im kalbubu kōm ilo service in. Ña ij lewōj aolep rein rej tune in im repojak in alwōje live in ilo rainin. Jetōb Kwōjarjar, kwōnaaj eṃṃakūt ijoko rej pād ie. Kwaḷọk aṃ aiboojoj jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok āinwōt juon Anij etōllọkin. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Eñin aō kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im ñak eok. Kūr ñan etaṃ bwe en ṃaak ioon aolep laḷ, ḷamōj piñaean im kōj, ṃool iaan im kōj. Eñin aō kōṇaan ippān doon. Eñin aō kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im ñak eok. Kūr ñan etaṃ bwe en ṃaak ioon aolep laḷ, ḷamōj piñaean im kōj, ṃool iaan im kōj. Im jañ anjọ jān jerọwiwi, ḷọk jān men ko an laḷ in, būruō kwe im ña būruō ejjab. Aejlañlōñ, aejlañlōñ. Aejlañlōñ, ej kalimkos eō. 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 Im jañ anjọ jān jerọwiwi, reḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ejjab. Aejlañlōñ, kwaar kotak eō ḷọk jān lep eo laḷ in ikid kōn kwe im ña būruō ejjab. Aejlañlōñ, aejlañlōñ. Aejlañlōñ. Ej kalimkos eō ippān doon, bar juon ippān doon. Ṃool ej kalimkos eō. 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 Im jañ anjọ jān jerọwiwi, reḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ejjab. Aejlañlōñ, kwaar kotak eō ḷọk jān lep eo laḷ in ikid kwe im ña būruō ejjab. Aejlañlōñ, aejlañlōñ. Aejlañlōñ. Kabuñ, kwōj pād ie? Eḷap aṃ tōsek ko Irooj. Kwōj juṃae ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap, O Irooj. Jeḷak men ej kōjepel eō jān kwe. Eḷap aṃ tōsek ko Irooj. Juṃae ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap, O Irooj. Jeḷak men ej kōjepel eō jān kwe. Aṃ jejeḷọkḷọk. Aṃ jejeḷọkḷọk. Aṃ jejeḷọkḷọk, O Irooj. Aṃ jejeḷọkḷọk. Libōkbōk kōn bōtōktōkin. Aṃ jejeḷọkḷọk, O Irooj. Bar juon ippān, eḷap aṃ tōsek, Irooj. Eḷap aṃ tōsek ko Irooj. Come on, sis. Juṃae ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap. Jeḷak men ej kōjepel eō jān kwe. Bar juon ippān doon, eḷap aṃ tōsek. Eḷap aṃ tōsek ko Irooj. Juṃae ro rej jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan wūnin dān ko reḷap, O Irooj. Jeḷak men ej kōjepel eō jān kwe. Aṃ jejeḷọkḷọk. Aṃ jejeḷọkḷọk. Aṃ jejeḷọkḷọk, O Irooj. Aṃ jejeḷọkḷọk. Hallelujah, kabuñ. Hallelujah, kabuñ. Ilo tōṇọ, ilo jikin elu. Ilo aelōñ eo im gospel. Ilo tōṇọ, ilo awa elu rej kōttar wōt e. Kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ilo tōṇọ, ilo jikin elu. Ilo aelōñ eo im gospel. Ilo tōṇọ, ilo awa elu rej kōttar wōt e. Kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Oh, kōn an jeḷā eo. Kōn an roñ ainikien. Kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Kōn an uñūr eo. Kōn an lọmejeḷ. Kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo ippān doon. Jeḷā eo, jeḷā eo, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Kōn an jeḷā eo, kōn an roñ ainikien. Kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Oh, kōn an uñūr eo, kōn an lọmejeḷ, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. O, jen men itōn ippān doon. Ilo tōṇọ, ilo jikin elu. Ilo aelōñ eo im gospel. Ilo tōṇọ, ilo awa elu rej kōttar wōt e. Kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ilo tōṇọ, ilo jikin elu. Ilo aelōñ eo im gospel. Ilo tōṇọ, ilo awa elu rej kōttar wōt e. Kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Oh, kōn an jeḷā eo, kōn an roñ ainikien, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Kōn an uñūr eo, kōn an lọmejeḷ, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Hallelujah. Kōn an jeḷā eo, kōn an roñ ainikien, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Kōn an uñūr eo, kōn an lọmejeḷ, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, jeḷā eo, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā āinwōt pein. Ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Come on, lelōñḷọk ainikieṃ im nōbar e. O, koṃṃool Irooj. Ij tōpḷatak e. Bar juon ippān doon, ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. Ij tōpḷatak e. O Irooj. Ij tōpḷatak e. Aet, kōmij tōpḷatak etaṃ. Kōmij tōpḷatak etaṃ, Jisōs. Ippān doon, kōnke Irooj. Kōnke Irooj. Aet, kwōj pād ijin. Bar juon, kōnke Irooj, kōnke Irooj, kwōj pād ijo eutiej. Kōnke Irooj, kōnke Irooj, kwōj pād ijo eutiej. Jibboñōn in rainin, jenaaj joḷọk jidik iien im jar ippān ro rej aikuj jar. Kwaar kobatok ilo rainin im elōñ nañinmej ilo ānbwinnem kwōj aikuj kemour an Anij bwe en itok ioom, wōnṃaantak. Elōñ ro kōṇaan itok im represent er. Come on, wōnṃaantak. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kemour. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan meet ta eo kwōj aikuji. Come on, wōnṃaantak. Rikaki im kōrā in rikaki, come on. Wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rein ijin ṃaan. Irooj ej kemour ro rej aikuj kemour. Come on, wōnṃaantak. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are my God. You are my God. Aet, kōmij claim e kemour. Kōmij claim e kemour. Kōmij claim e kemour. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Aolep ro rej tune in ilo rainin, come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Bōlen kwōj pād ilo an kapijuknen. Kwōj pād ilo an wawaṃ im elōñ nañinmej ilo ānbwinnem. Kwōj pād ilo an hospital. Come on, lelōñḷọk peiṃ im claim e kemour an Anij ioom. Baibōḷ make ej jiroñ kōj bwe kōn ri-pipit ko 39, ej bōktok kemour, ej bōktok kemour. You sent your word and heal my disease. You are the Lord. Bar juon, you are my God. You are my God. Aet, kwōj Anij in kemour. You are the Lord, my healer. sends your word and heal my disease. You are the Lord, my healer. Bar juon, you are my God. You are my God. Aolep rein ijin ṃaal, elōñ peim. Kaalikkar ñan Anij ke kwōj aikuj kemour. Come on. Kōn tōmak Anij ej kemour. Jesus, kemour. Jesus, kemour. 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 Ij lewōj aolep rein rej jutak ijin bwe kwōn bōktok kemour. Uñūr kajjojo ānbwin kein im rej nañinmej. Kōn elōñ nañinmej ko ilo ānbwin. Kwōj jiroñ kōm bwe kōn ri-pipit ko 39, kwōj bōktok kemour ioom. Ij lewōj rein rej tune in im rein rej jutak ijin bwe Anij kwōn kemour. Bōkḷọk aolep nañinmej, aolep metak, aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. Disease, cancer, ilo etan Jesus. Bōkḷọk jān ānbwin kein. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok bwe ededeḷọk aṃ kemour. Ededeḷọk aṃ kemour. Ro rej aikuj kemour. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Come on, jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tu-anmiiñ, tu-anmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Im kōjro naaj errā ippān doon im jar. Eklejia in ej eklejia in jar. Im wāween an eklejia in jar ej jar koḷap. Ejjab kōnke Anij ejjab roñ. Ak eñin būruon kōṇaan ioon Anij ej ilo ad itok im ñūr ñan e. Hallelujah. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Minister Alik, itok im bōk mic in im lead kōj jar kōn aolep aikuj kein. Jouj jen jar. Am Jeova laḷ im kobban, āne im ro rej jokwe ilowaan. Pād iṃaan mejaṃ kōn juon wōt unin tōmak ilo būruōm kōn ta ko kōmij jab maroñi, Anij kwōmaroñi. Im Irooj, ilo jibboñōn rainin kōmij ajeḷtok ijin lewōj men in aikuj in am ilo jibboñōn rainin. Jar kōn kemour eo aṃ ilo jibboñōn rainin. Ij jar Anij bwe kijeek en itok jān lañ im pedoone aolep ro rej nañinmej im tileḷọk aolep kain sickness and disease ko ilo ānbwin ko kajjojo ilo jibboñōn rainin. Kōn juon wōt unin tōmak ilo am tōmak ilo kwe Anij. Kōn ta ko me kōmij jab maroñi, kwōmaroñi. Ij lewōj aolep ānbwin ilo jibboñōn rainin āinwōt jet men in katok remour ñan eok ñan kemour ilo jibboñōn rainin. Aṃ kijeek im aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en ilọk im tileḷọk aolep kain nañinmej ko ilo er ilo jibboñōn rainin. Kōn juon wōt unin tōmak ilo kōm. Āindein ña jar ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn rainin. Juon men eṃṃan, juon men aiboojoj, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. O ñe kōn aṃ aenōṃṃan ippān Jisōs, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. O juon men eṃṃan, juon men aiboojoj, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Ewōr aṃ aenōṃṃan ippān Jisōs, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Jen atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Jisōs. Ejjeḷọk juon raan inaaj waḷọk. Atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Jisōs, atōrtōr ioon Amen, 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 amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij ilo rainin ba amen. Kwōjeḷā ejjeḷọk jikin eṃṃanḷọk jān ṃweo iṃōn Anij. Ilo an ānbwin eo koba ippān doon ej bōktok kajoor. Im kaṃṃoolol Irooj, ijeḷā kar juon wiik eo kōj jaar lukkuun poub, kōj jaar lukkuun elōñ men ko jej ar ḷōmṇak kaki im kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Ak kaṃṃoolol Anij bwe rainin, kwōn ba rainin, ipād ijin. Im ej juon men in ṃōṇōṇō. Ekwe, jej itok bwe jen welcome e aolep ro ej kab kein kajuon aer kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale, ak King Northwest Arkansas. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene. Rikaki Alik ej kajutak pein. Praise God. Amen. Ebar wōr juon. Ej kab ṃaan jañin aṃ itok im pād ilo iien kabuñ kein. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, kwōj pād ilo online. Im ej kab kein kajuon aṃ itok im pād ilo service kein. Ekwe, jouj jenaaj karuwainene rein ṃōttad im rej tune in ilo rainin im barāinwōt aolep ro raar kobatok ilo rainin. Kwōpojak ke? Ewōr jete ej keememej karuwainene eo an eklejia in, ba amen. Ekwe jouj maroñ ke laṃōj kōn juon ainikien karuwainene. Aolep family kein raar itok ilo rainin, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki rein, jined im jemed reḷḷap, Doctor James Marocco im Pastor Colin, kobaḷọk rikaki ro jined im jemed im rej tōl kōj, Pastor Tajen im Pastor Pete, im aolep rikaki rein, ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol aolep family ko raar itok ilo jibboñōn in im rein rej tune in. Ijeḷā raan eo inne ekar juon raan eo ear poub ñan eok, ak kwaar kōjenono bwe kwōn ruj ilo 10 awa bwe kwōn itok im kautiej Anij. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej kōṃṃane. Kwōlukkuun eṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan eok im family eo aṃ ilo aṃ kobatok im ṃōttaṃ ilo service in ilo rainin. Aolep kōjām ko an King ilo kajjojo city im awa in jar ko, kōmij kōṇaan kapeḷḷọk kōjām kein ñan kwe. Kwe eo kwōj kappok jikin aṃ jar, kwōkōṇaan katōt eok ilo mour in jetōb eo aṃ. Ekwe, ña ikōṇaan encourage eok bwe kwōn kobatok ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar. Ilo ijin ej awa in jar ko kaṇe, ej 10 awa jibboñ, 12 jimettan ilo raelep, ilo Sunday otemjej im 6 awa jota ilo Sunday otemjej. Wōnje ej 6 jimettan, jekōṇaan karoñ. Ejjab men in wōt elōñ ministry, kwōkōṇaan itok im ṃōttan eṃṃaan rein, ṃōttan kōrā rein, youth rein, young adult rein, ajri rein. Ekwe, itok. Itok im pād. Amen. Ekwe, erkein ej wāween eo jej kōṃṃane ilo ad karuwainene aolep family ko me ej kab kein kajuon. Jouj jenaaj lale kōjjeḷā ko ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Jiji. Im eta in Abigail. Koṃ kōṇaan ami kobatok ilo Kings. Ijo jej jake mour ippān armej kajoor im wāween. Iññā men ko rej bōk jikin ilo wiik in kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ilo Adeḷọñe 2025 jej kōṃṃane 21 raan ñan jitḷọk im jar ilo January 6 ñan 26 raan. Pojak ñan Revival Conference eṃṃan ej bōk jikin ilo Maui, January 17 ñan 19 raan. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit iwōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Aloha. It's a joy for me as your global senior pastor to be with you at this moment. I'm so sorry that I've not been able to travel throughout our extensions. I do that every year and have done it for many, many years during Christmas time. In fact, My wife and I would go to a city, be there for one night, have a banquet, fly out the next day, and do that every night for about 3 weeks. But the rest of the pastoral team had mercy on me, and they said, "Look, after this heart surgery, maybe it wouldn't be wise to do that." And so I appreciate so much, but I do miss you. And so I felt like I could share a little bit with you about Christmas and maybe some things that mean so much to me. We're all familiar with the passages in Luke and Matthew about the birth of Jesus. Powerful passages, they're wonderful. I've preached from them many, many times. But I want to share a word about Christmas from the Apostle Paul. You say, "Well, Pastor, you mean there's a Christmas story from the Apostle Paul?" Yes, there is. And it's interesting because it's found in Galatians chapter 4, verse 4 and 5 and 6. Let me read it to you. But when the fullness of time had come, God sent forth his Son, born of a woman, born under the law, to redeem those who were under the law, that we might receive the adoption as sons. And because you are sons, God has sent forth the Spirit of his Son into our hearts, crying out, "Abba, Father." Therefore you are no longer a slave, but a son, and if a son, then an heir of God through Christ. Wow. Profound. It's in this passage of Scripture we see a picture of God that has really impacted me, and it even impacts my prayer life. You see, God is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the God who has all time in his hands. Literally, from the beginning of time, he was speaking a word that a Redeemer would come. He said it to Eve after her sin, and spoke it to the serpent, and spoke it to all of us in that conversation he had with the serpent, that from Eve would come one who would bruise Satan's head. Wow. And then you see the incredible picture of God relating to Abraham, Isaac, and Jacob and being their God on a personal basis, that through them, God's blessing would fill the world. And then, of course, we see the incredible picture of deliverance from Egypt. How tremendous that was. In fact, the final plague was when the death angel passed over Egypt. And if the blood of the lamb was not on the doorposts, the firstborn would die. It was a picture that God's own firstborn would be that lamb that would cover us, protect us, deliver us from evil, and deliver us from eternal death. Wow. And then you have the marvelous prophets prophesying. You have the pictures of David sharing, even as though he was at the foot of the cross. You have prophets like Isaiah and others who talk about this Messiah who would come, who would deliver us from sin, and he would be one who would be fully God and fully man. Well, the Apostle Paul saw it clearly, that Christmas is a time by which we rejoice in the fact that God is present. He's a covenant God. He's a God that cares for you and he cares for me, so much so that he would come into our world. At the fullness of time, he would come. I've oftentimes wondered what that actually meant, in the fullness of time. I'm a student of history, as many of you know, did a master's degree at USC in it. And one of the amazing things about when Jesus was born, he was born at the time which was called the Pax Romana. It was the Roman peace. The empire had put at peace much of the world. They had created roads that you could travel on, and the gospel could be spread quickly. And even at that time, there was an anticipation of one who would come, who would deliver them. In fact, when the first emperor, the first real emperor, Augustus Caesar, became the emperor, he took the title Savior and Lord because there was a legend that there would be one who would be born in the area of Judah that would be Savior and Lord. So to preempt any king from coming that would rule the world, he took those titles. And sure, as you know when you read the Gospel of Matthew, the wise men came to worship that king, the King of the Jews, the King of all kings. Wow. Yes, he was born at a particular time. But what it does say to us is that God is at work in and through our world, whether we even know it or not. Even in the darkest moments, he is there. And when we celebrate Christmas together, we're celebrating the wonder of a God who loved us and came into covenant with us, that we would become a people that would love him and serve him. Christmas is more than simply receiving gifts. It is literally a time when we recognize that the greatest gift for all humanity was given to us by God the Father, his own Son. And he came to set us free from the bondages we live in and to give us eternal life. This Christmas season, my hope for you is to be encouraged. You can trust God. He is the Alpha and Omega. And even if you don't understand what's going on, you can trust him. He can turn it for good. Oh, I think of all the Christmases I've had, and I've enjoyed those times with my kids. We'd crawl under the Christmas tree together, and I'd tell a Bible story, and we would spend time together. Now they're grown, and they have kids of their own, and I'm a great grandpa now. But I realize that all through my life, God was at work. He's held me in his hands. He wants to do the same for you. And if you don't know him, please, please let him come into your life tonight. Let him come into your life at this Christmas season. He said, "Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in, sup with him, and he with me." Let this Christmas be a time where we allow the God who created all things, created time, who's above time and still working in time, to begin to work in our lives to fulfill his purposes. He'll give us revelation of what we need to do. And if we'll obey him, oh my, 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 what an exciting life we'll have. I'm a testimony of what God has done. And you can be that too, to your family, to your friends, to the people you work with. Let's all together be sure to greet one another with a Merry Christmas and realize what it really means. It means the God who made all things chose this time to come into our world to give us joy, and joy unspeakable and full of glory. Let me pray for you. God, I thank you. I thank you for what you're doing through King's and all the extensions. I thank you that you have allowed us to be family together. Even over these 44 years, as I've had the privilege of being the global senior pastor, I'm so thankful that no matter where we are, you're with us. You've come to make covenant with us. You've come into our world. And Lord, I'm just asking that during this Christmas season, you would reveal yourself in a special way to everyone under the sound of my voice. May they feel your presence. May they be filled with joy. May the relationships in their family be healed. May you prosper and bless them. And Lord, may we put our trust in you, for you're the God who is the Alpha and Omega, the beginning and the end. All time is in your hands, and we can trust you. Let us obey you in every area of our lives. Let us fulfill your will and purpose, that your name will be glorified. And we ask these things in the mighty name of your Son, Jesus, our Redeemer. Amen and amen. God bless you. Have a Jesus. Hallelujah. Jej itok bwe jen bōk daily seed eo ad ilo rainin. Ewōr jete ej pojak in ekkat en ba amen? Ewōr jete ri kōtḷọk an ṃwiin en ba amen? Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul ak joḷọk bōd, daily seed eo ad, ine eo kōjro jab ṃuriiki, ine eo kōjro tōmak Anij kake. Im inaaj leḷọk ñan Rūkaki Tino eo me enaaj itok im kaketak kōjro. Amen. Good morning ñan aolep. Ak kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Hibru 6 jebta 14 ñan 15 eoon. Ijo in kōjro ej itok bwe kōjro en katōk ine eo me kōjro tōmak Anij kake. Ine eo kōjro jab ṃuriiki. Ak kōjro tōmak Anij kōn elōñ men ko kōjro tōmak Anij kake. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riit, ej ba, ear ba, ij kalliṃur ñan eok, inaaj kōjeraaṃṃan eok im koḷḷọk ineeṃ. Ebream ear kijenmej innām ear bōk men eo Anij ear kalliṃur kake. Ej ba Ebream ear kijenmej im bōk men eo Anij ear kōjeraaṃṃan, ear kalliṃur kake. Amen. Rainin kōjro ej itok bwe kōjro en katōk juon ine eo kōjro ej tōmak Anij kake. Im ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃan, kōjro ej aikuj in kijenmej. Amen. Ilo Jabōn Kōnnaan 3 jebta im 5 eoon ej ba, koṃwin kautiej Irooj. Kōjro ej aikuj in kautiej Irooj bwe Anij en kōjeraaṃṃan kōjro. Kōn ine in kōjro ej pojak in katōke ilo jibboñōn in rainin. Kijenmej kōn ine in. Amen. Ewōr jilu men ko eklejia in ej tōmak kake, an armej, wānōk im kōjeraaṃṃan. Amen. Im kōjro ej aikuj in tōmak kōn ro nukur ro, tōmak kōn ro ṃōttad ro im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Bwe ine in kōjro ej tōmak kake, armej rein renaaj itok ñan lọmọọr. Amen. Ñe kwō pojak in ekkat ilo jibboñōn in rainin, naan bwe kwōn lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj ajeje envelope kein. Hallelujah. Ekwe ilo aṃ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane men in leḷọk aṃ, seed eo kwōj tōmak Anij kake, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar im kōjeraaṃṃan. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn seed in Irooj. Kōmij tōmak eok kake Irooj bwe juon iien juon raan kwōnaaj kōṃṃan men in bwilōñ. Meñe eban bōk jikin ilo rainin Irooj, ak kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan aolep rein im rej pokake eok, rein im rej kōṇaan ilo būrueir ejjeḷọk jabdewōt Irooj. Kōjeraaṃṃan ine kein Irooj Jema ilañ. Kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin, ilo etan Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Juon kaṇe in ṃadṃōd, jar ine eo emour. Jar ioon meḷaaj ko, jar ioon tōl ko, ioon āne, ioon lọpiden. Jar im jar, jar ine eo emour. Juon kaṇe in ṃadṃōd, jar ine eo emour. Jar ioon meḷaaj ko, jar ioon tōl ko, ioon āne, ioon lọpiden. Jar im jar, jar ine eo emour. Kraist wōj ke eo emour, ej bōl jān raan ñan raan. amen, amen. Ewōr jete ri jeraaṃṃan epojak in leḷọk ñan Anij ilo rainin, ba amen. Kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kōjro en ālikḷọk ippād ippa ñan Duteronomi 15 jebta. Inaaj riiti juon wōt eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Duteronomi 15, 10 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk. Wōn in ej kōnono kake? Ej kōnono kōn kwe im ña. Koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk. Ebajeet? Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ilo eoon in, innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane. In bar riiti. Koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk. Innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane. Ilo bar juon wāween, ejjeḷọk pereḷọk wōt ñan jidik. Bwe ilo arro leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad, Anij ej kōjeraaṃṃan kōj. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, koṃwin leḷọk ñan e, leḷọk ñan wōn? Ñan Anij. Im jab watōk. Aolep ren ba ippān doon, jab watōk. Watōk meḷeḷein kūbbon. Watōk meḷeḷein arōk. Watōk meḷeḷein jab kōṇaan leḷọk. Watōk meḷeḷein jab pokake. Im lale ṃōk ta in ej ba ijin, koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk. Armej ro ilo Northwest Arkansas, eñin men eo Irooj ej kakememej kōj. Ebajeet? Kōnke kajjojo raan Anij ej kōjeraaṃṃan kwe im ña. Ejjeḷọk ej ba amen. Kajjojo raan Anij ej kōjeraaṃṃan kwe im ña. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Leḷọk ijo an Anij im jab watōk. Aolep ren ba ippān doon, im jab watōk. Amen. Ej ba Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jabdewōt men eo koṃij kōṃṃane. Amen. Ewōr jete ekōṇaan lo bwe Anij en, lo an Anij kōjeraaṃṃan, en ba amen. Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan kein ej kōjeraaṃṃan kōj. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Koṃwin leḷọk ñan e im jab watōk. Innām Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ. Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ. Ilo ad kautiej Anij, ilo ad pokake Anij, Anij ej kōjeraaṃṃan. Rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj letok envelope lowaan ṃwiin. Juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Aolep ro rej pād ilo online im tune in ilo rainin. Ekwe, wāween leḷọk ilo online im kilen leḷọk ilo online epād ilo screen ṇe aṃ. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Hallelujah. Ij kajjitōk ippān minister tata bwe en itok im jar kōn leḷọk kein ad ilo rainin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij nōbar eok Anij, koṃṃool kōn būruon rein repojak in lewōj ñan eok ilo jibboñōn in rainin. Ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ, Anij, bwe kwōn lutōk leplep ioon kajjojo armej rein ilo am itok in lewōj juon ṃōttan joñoul. Kajjojo offering kein Irooj Anij ilo jibboñōn in rainin, ña ij jar bwe Anij kwō pojak bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk leplep wūntōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ioon armej rein aṃ Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn elōñḷọk ri leḷọk Anij. Ña ij jar kōn būruon kōṇaan eḷapḷọk ilo kōm Anij. Ilo am itok in pokake naan kein aṃ Anij, kwōj lo būruōm, kwōj lo kōṇaan, kwōj lo aikuj. Ak Anij kōmij itok im lewōj ta in me kar baj aṃ wōt Anij im kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake bwe Anij kwōn jouj. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Anij. Ilo etan Jisōs, amen. O Irooj, nebar itok. O Irooj, eḷap, eḷap, eḷap in aiboojoj. Isal im nebar itok. O Irooj, nebar itok. O Irooj, eḷap, eḷap, eḷap in aiboojoj. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Isal im nebar itok. O Irooj. Come on, nebar ijo kwōj pād ie. Nebar itok. Ajeḷọk ñan juon men in katok e mour. O Irooj, eḷap, eḷap, eḷap in aiboojoj. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great, is greatly to be praised. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great, is greatly to be praised. Hallelujah. Ewōr jete epojak in roñjake naan eo an Anij en ba amen. Ilo ad continue jutak wōt ijo kwōj pād ie. Ṃokta jān aō naaj share naan in, Irooj ej door ilo būruō. Elōñ ro jekōṇaan welcome er, im welcome back er ilo aer kar jako. Im rainin rej pād ijin. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok im kile Minister Alik Peter im kōrā in rikaki Liki Peter. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok im welcome er rikaki rein ilo aerro pād ippād ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool. Praise God. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Kolosse 3 jebta. Kōjeañ naaj riit 5 eoon laḷwaj ñan 17 eoon. Kolosse 3, 5 ñan 17. 5 eoon laḷwaj ñan 17. Ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba amen. Eo jouj maroñ ke kōnono ippān doon. Kōḷap ilo aṃ riit, juon, mejea. Innām koṃij aikuj in joḷọk kōṇaan ko an laḷ in im rej jerbal ilo koṃ. Āinwōt men kein: kijoñ, nana ṃwil, ḷōñ, ṃōm an kanniōk, im anọṇak. Kōnke anọṇak ej ṃōttan kabuñ ñan ekjab. Kōn wōt men kein, illu an Anij, illu an wōn, wōnṃaanḷọk wōt, enaaj buñ ioon ro rejjab pokake e. Koṃ kōn mour ekkar ñan kōṇaan kein ṃokta ilo iien eo raar irooj ioomi. Ak kiiō, koṃij aikuj in joḷọk, koṃij aikuj in ta? Bar juon, koṃij aikuj in ta? Koṃij aikuj in joḷọk aolep men kein, illu, ṃōṃ an kanniōk, im kōjdat. Enaaj ejjeḷọk naan in ekkọọl ak naan rettoon ren waḷọk jān lọñiimi. Koṃwin jab riab ñan doon bwe eṃōj ami utūk armej eo ṃokta im ṃanit ko ṃantin im kōṇak armej eo ekāāl. Eñin armej eo ekāāl eo Anij ri kōṃanṃan eo, eo ej kakāāl iien otemjej ilo nemāmein wōt e, bwe koṃwin lukkuun jeḷā e. Kōn men in ejjeḷọk ri aelōñ ko ak ri Ju renaaj ṃwijṃwij ak rejjab ṃwijṃwij, ri marok, ri awiia, ri kaṃakoko ak ri anemkwōj, bwe Kraist ej otemjej kab ilo men otemjej. Koṃij ro doon Anij, ear yokwe koṃ im kāālōt bwe koṃwin an. Innām koṃwin kōṇak meanwōd, jouj, ettā bōro, ineeṃṃan, im kijenmej. Koṃwin jipañ doon im jeorḷọk an doon bōd ilo jabdewōt iien, eḷaññe ewōr iaami ej ba ṇae doon. Koṃwin joḷọk an doon bōd, āinwōt Kraist ear joḷọk ami bōd. Im koṃwin kobaik yokwe ṇa ippān men kein otemjej, bwe yokwe ej lukwōj men otemjej bwe ren koṇ ippān doon. 15 āliktata, aenōṃṃan an Kraist en irooj ilo būruōmi, bwe Anij ear kūr koṃ ñan aenōṃṃan in, bwe koṃwin ippān doon ilo juon wōt ānbwin. Innām koṃwin kaṃṃoolol Anij kōn men in. Wōnṃaanḷọk wōt, naan eo an Kraist im aorōk eo an en kobrak būruōmi. Koṃwin katakin im kauwe doon ilo mālōtlōt otemjej. Koṃwin al kōn Sam ko, al in nōbar ko, im al ko rekwōjarjar. Koṃwin al ñan Anij kōn būruon kaṃṃoolol. 17 āliktata, men otemjej koṃij kōṃṃane ak ba, koṃwin kōṃṃane ilo etan Irooj Jisōs im barāinwōt kaṃṃoolol Anij Jemed ilo etan. Jen jar. Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōn naan in kōm pojak in roñjake. Naan eo aṃ ekajoor. Naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejeir. Ṃokta jān am roñjake naan in kwōpojak in jiroñ kōm, kōm kōṇaan bōjrak im kōttāik būruōm ilo jabdewōt wāween. Kōṃṃan bwe naan in en seal im en itok im koṇ ilo būruōm ilo rainin. Pād ippaṃ, pād ippān armej rein. Katakin eō im katakin er. Anointing eo aṃ bwe en itok io im ioon armej rein aṃ. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive ta eo kwōpojak in kōnono ñan kōm. Kōpeḷḷọk lọjilñim ñan roñ ta eo kwōj jiroñ kōm ilo rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo rainin. Hallelujah. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Alleluia. Alleluia. Bar juon ippān doon, alleluia. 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 Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Holy Spirit. Come on, jen lōñ ṃaan leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Maroñ jijet ippān doon. Praise God. Thank you, worship team. Koṃeañ lukkuun eṃṃool. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo rainin ej ba kwōn kāālōt ñan eok men ko reṃṃan jān men ko rejjab eṃṃan. Ak kwōj kāālōt ñan eok men ko reṃṃan ke, ak kwōj kāālōt ñan eok men ko rejjab eṃṃan? Ta kāālōt eo arro rainin? Paul ej lukkuun kaalikkar ijin bwe ren ak jen eṃṃakūt jān men ko rejjab eṃṃan ñan men ko reṃṃan. Kwōmaroñ in kajjitōk ta meḷeḷein, rikaki? Ekwe imaroñ ke door ilo būruōrro ilo rainin, Anij ejjab ṃōṇōṇō kōn men ko renana. Anij ejjab ṃōṇōṇō kōn men ko rettoon. Anij ejjab ṃōṇōṇō kōn jerbal ko rejjab eṃṃan. Anij ejjab ṃōṇōṇō ilo arro jab kaṃōṇōṇōiki. Amen. Ak ta eo Anij ej kōṇaan ippād? Anij ej ṃōṇōṇō kōn men ko reṃṃan. Aolep ren ba eṃṃan. Anij ej ṃōṇōṇō kōn men ko reṃṃan. Ilo bar juon wāween, kwōjarjar. Eṃṃan im nana reban koba ippān doon. Kwōjarjar im jerọwiwi reban koba ippān doon. Rijjilōk Paul ej lukkuun kaalikkar ijin ilo eoon kein ñan armej rein ilo Kolosse. Ta ko rej aikuj in eṃṃakūt jāni im kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar en eṃṃōṇōṇō ippāer. Im men eo jinoin tata Paul ej lukkuun kaalikkar ijin ñan armej rein bwe ren eṃṃakūt jān men ko renana ilo mour ko aer. Ebajeet kōnke ej lukkuun kwaḷọk ilo 5 eoon ej ba koṃwin, ak innām koṃij aikuj joḷọk kōṇaan ko an laḷ in im rej jerbal ilo koṃ. Ta eo ej kōṃṃan bwe Anij en jab attention ippārro ej kōṇaan ko an laḷ in. Ko me rej itok im kōṃṃan bwe kōjro en likjab jān aiboojoj eo an Anij. Im kōjro ej itok bwe kōjro en lali Ta kein im kōjro ej aikuj in jeḷā kaki im Baibōḷ ej kōnono kaki? Ilo 5 eoon ej ba, innām koṃij aikuj in joḷọk kōṇaan ko an laḷ in im rej jerbal ilo koṃ. Āinwōt men kein: kijoñ, nana ṃwil, lōñ, ṃōṃ an kanniōk, anoṇak, kōnke anoṇak ej ṃōttan kabuñ ñan ekjab. Eñin men eo Anij ej jiroñ kōj rainin bwe jen joḷọk aolep kōṇaan ko an laḷ in. Jeban kaṃōṇōṇō Anij ñe jenaaj apply-ki men ko laḷ in ej letok ñan kōjro. Jeban kōṃṃan bwe Anij en attention im kalimjek kōjro āinwōt jet ro nejin ñe jenaaj kōṃṃani men kein im continue kōṃṃani men kein. Im lale ṃōk ta in rijjilōk Paul ej ba ijin, koṃwin joḷọk aolep kōṇaan ko an laḷ in. Amen. Koṃwin joḷọk aolep kōṇaan ko an laḷ in im rej jerbal ilo koṃ. Ña tōmak naan in ej ñan kōjwōj ilo rainin. Ebajeet? Kōnke jemaroñ in kwaḷọk bwe jej yokwe Anij ak jej continue wōt kōṃṃani ta kein im Paul ej kwaḷọk kaki ijin. Jemaroñ in ba jej ri Kristian, jemaroñ in ba jej Christ-like, ak men kein wōt jej continue ilo mour kein ad. Amen. Ak kōṇaan ko an laḷ in remaroñ in kōṃṃan bwe jen likjab jān yokwe an Anij. Im men eo jinoin tata ej ba ijin, joḷọk kōṇaan ko an laḷ in ilo koṃ. Ewi kōṇaan ko an laḷ in im ej kōnono kaki? Lōñ. Amen. Kijoñ, ṃōṃ an kanniōk. Ebajeet? Kōnke jeban jolōt mour indeeo. Ilo bar juon wāween jeban ioon Anij ilo mour ko ad. Jeban pād ijo Anij ej kōṇaan bwe jen pād ie. Wōn in ej kōnono ijin? Paul. Paul in ej kōnono ijin ñan armej rein ilo Kolosse. Ebajeet? Ren eṃṃakūt jān men ko renana ñan men ko Anij ej kōṇaan bwe jen pād ie. Amen. Anij ejjab ṃōṇōṇō kōn men ko renana. Anij ejjab ṃōṇōṇō kōn jerbal ko renana. Anij ejjab ṃōṇōṇō kōn kōḷmānḷọkjeṇ ko renana. Anij ejjab ṃōṇōṇō kōn men ko jej kōṃṃani im jejjab kaṃōṇōṇōiki. Anij ej ṃōṇōṇō kōn men ko jej kōṃṃani reṃṃan. Amen. Eñin men eo Anij ej aikuj ippād bwe jen kōṃṃani ej men ko reṃṃan. Ruo area ko ikōṇaan bwe jen kōḷmānḷọkjeṇ kaki ilo area in ak ilo rainin. Juon, men ko reṃṃan. Im ruo, men ko rejjab eṃṃan. Aolep iien laḷ in ej itok bwe en kwaḷọk ta ko jej aikuj in kōṃṃani bwe jen likjab jān ta eo Anij ej kōṇaan ilo mour ko ad. Eñin unin an Paul ba ijin, eṃṃakūt jān men ko renana ñan men ko reṃṃan. Anij ejjab kōṇaan bwe jen pād ilo side eo an ñe jej kōṃṃani men ko jejjab kabuñbūruon. Ebajeet? Kōnke eñin ijo Anij ej pād ie. Ejjab pād ilo side eo, ak ej pād ilo side eo an eṃṃan. Ṃōk ta eo Paul ej ba ijin bwe ren kōṃṃane? Ren eṃṃakūt jān kijoñ. Ren eṃṃakūt jān aolep kōṇaan ko an laḷ in. Ebajeet? Kōnke jen kaṃōṇōṇō, aolep ren ba kaṃōṇōṇō. Jen kaṃōṇōṇō Anij. Kajjitōk eo in, jej ke kaṃōṇōṇō Anij? Kwe im ña kōjro ej ke kaṃōṇōṇō Anij? Ilo ad pād ilo juon tōre eo me laḷ in ej itok im kōṃṃan bwe jen likjab jān aiboojoj eo an Anij. Jen eṃṃakūt jān men ko renana ñan men ko reṃṃan. Armej ro an Anij ilo rainin, jen eṃṃakūt jān men ko renana ñan men ko reṃṃan. Ilo bar juon wāween, jen diki aolep men ko renana im iọkwe men ko reṃṃan Anij ej kōṇaan bwe jen pād ie. Men eo kein karuo Paul ej kōnono kake, ej pokake. Aolep ren ba pokake. 6 eoon ej ba ijin, kōn wōt men kein illu an Anij enaaj buñ ioon ro rejjab pokake. Amen. Illu an Anij enaaj buñ ioon ro rejjab pokake. Ñe jeban pokake, illu an Anij enaaj buñ iood. Amen. Pokake ilo ta? Ilo men otemjej. Anij ej ṃōṇōṇō ippān ro rej pokake. Amen. Anij ej ṃōṇōṇō ippān ro rej pokake. Reiwōj ñan armej ṇe itōn im ba ñan e, pokake. Jej aikuj in pokake. Jej aikuj in armej in pokake. Amen. Ebajeet? Kōnke kwōnaaj lale ilo Jon 14 im 15 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, eḷaññe koṃij iọkwe eō, koṃ naaj pokake kien ko aō. Amen. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Jej aikuj in pokake. Ebajeet? Kōnke Anij en ṃōṇōṇō. Anij en attention. Kōnke jej pokake. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Paul ej ba ijin, ak kiiō koṃij aikuj joḷọk aolep men kein. Āinwōt nōṃba 1, illu. Joḷọk illu. Amen. Illu eban kōtōprak kōṇaan ko an Anij. Ej waḷọk ilo bok in Jemes 1 jebta 20 eoon. Wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba illu an armej eban kōtōprak kōṇaan ko rekwōjarjar an Anij. Amen. Lale ṃōk ñe kōjro ar illu im itok ilo iien in, ejjab ejjeḷọk men eṇ kwōn kar receive. Ebajeet? Kōnke illu ej bōk jikin. Amen. Ejjeḷọk men eṇ kwōn kar bōke. Ejjeḷọk juon naan jān naan ko an Anij kwōn kar receive. Ebajeet? Kōnke illu, aolep ren ba illu. Im Jemes ej ba ijin, illu an armej eban kōtōprak kōṇaan. Kōṇaan an wōn? An Anij. Kōṇaan ko an Anij rekwōjarjar. Amen. Bwe illu an armej eban kōtōprak kōṇaan ko rekwōjarjar an Anij. Ilo bar juon wāween, kwōban ioon Anij kōnke illu ej pād ilo mour eo aṃ. Meḷeḷein ilo iien eo jej illu, jemakoko in receive men ko jān Anij. Eṃōj ke aṃ illu im ejjeḷọk tōprak in jerbal ko kwaar ḷōmṇak bwe kwōn kar kōṃṃani? Eṃōj ke aṃ illu im itok im kabuñ im ejjeḷọk men eṇ kwōj eñjake? Ebajeet? Kōnke kwōllu. Amen. Āin kwe eo joor kōṇaan ṃwiin. Ejjab ṃakūtkūt, ejjeḷọk men eṇ kōṇaan kōṃṃane. Jutak wōt im baj reitok wōt. Kōnke illu ej bōk jikin. Im lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin, jen joḷọk aolep men kein āinwōt illu. Ebajeet? Kōnke eban kōtōprak kōṇaan ko an Anij. Anij ej kōṇaan visit eok. Anij ej kōṇaan ioon eok. Ak kōnke kwōllu, kwōjjab kōṇaan receive. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ekōṇaan visit eok. Ekōṇaan ioon eok. Ak kōnke kwōllu, kwōjjab kōṃṃan jikin ilo mour eo aṃ. Im ej ta? Ej pass by eok im ilọk ñan ro rej karuwainene e. Amen. Men eo kein karuo, naan ko rettoon. Iar kwaḷọk kōn naan in im imminene kōn naan ko ad rekōṃṃan bwe jen ettoon. Amen. Ekwe Paul ej ba ijin, jen eṃṃakūt jān men ko renana ñan men ko reṃṃan. Ilo 2025, eñin men eo kwōnaaj door ilo būruōṃ. Kwōnaaj eṃṃakūt jān men ko renana ñan men ko reṃṃan. Kwōnaaj eṃṃakūt jān ta ko me kwaar kōṃṃani im jab kaṃōṇōṇō Anij im itok ñan Anij kōn men ko kwōkōṇaan kabuñ būruon Anij. 2025 ej iiō in kōṃṃan oktak. 2025 ej iiō in eṃṃakūt jān men ko renana ñan men ko reṃṃan. Ewōr jete ej errā en ba amen. Jej aikuj in eṃṃakūt jān men ko renana ñan men ko reṃṃan. Ilo bar juon wāween, Dike men ko renana im iọkwe men ko reṃṃan. Amen. Jej aikuj in eṃṃakūt. Jej aikuj in etal. Jej aikuj in joḷọk. Aolep men kein ebajjeet kōnke emaroñ in kōllabūrbūr ñan eok ilo 2025. Amen. Ejjab message eo an 2025 in. Ak ikōṇaan jino aō kōpeḷḷọk būruōṃ. Ebajjeet kwōn jino aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn men ko Anij ej kōṇaan ilo mour eo aṃ. Etal jān men ko renana ñan men ko reṃṃan. Ilo bar juon wāween, dike men ko renana im iọkwe men ko reṃṃan. Kwōmaroñ in door kajjitōk in ilo būruōṃ, wāween mour kwōjarjar. Amen. Eñin men eo emaroñ in dāpij kōjro bwe kōjro en pād wōt ilo side eo Anij ej kōṇaan bwe kōjro en pād ie. Ewi? Mour kwōjarjar. Aolep ren ba mour kwōjarjar. Mour kwōjarjar ejjab deḷọñ men ko renana. Mour kwōjarjar ejjab itok aolep nana. Mour kwōjarjar kwōj pād ilo men ko Anij ej kōṇaan. Im men eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Ikōṇaan bwe kōjro lale 8 eoon. 8 eoon. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Im kōṇak armej eo ekāāl, eñin armej eo ekāāl, eo Anij Ri-Kōṃanṃan eo ej kakāāl iien otemjej ilo nemāmein wōt e bwe koṃwin lukkuun jeḷā e. Amen. Ewi armej eo ekāāl? Eo ejjab kōṃṃani men ko renana. Ewi armej eo ekāāl? Eo ejjab kōṇaan kōṃṃani ta ko ear kōṃṃani elōñ iiō remootḷọk, ak ej kōṇaan kōṃṃane juon men eo Anij ej kōṇaan ilo mour eo an. Eñin armej eo ekāāl, eo Anij Ri-Kōṃanṃan eo ej kakāāle iien otemjej. Ilo bar juon wāween, ejeḷā kile Anij ilo men otemjej. Ejeḷā kile Anij ilo an itok iṃaan mejān. Im nemāmein wōt e bwe koṃwin lukkuun jeḷā e. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Jen eṃṃakūt jān men ko renana. Jen joḷọk aolep men ko an laḷ in. Amen. Jen jab ri-Kristian rot eṇ ej carry-ki ta kein me jej jab aikuj in carry-ki. Amen. Jen jab carry-ki ta ko laḷ in ej itok bwe en ṃōṇe kōjro kaki. Ak jen eṃṃakūt jān men ko renana ñan men ko reṃṃan. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba ñan e, eṃṃakūt jān men ko renana ñan men ko reṃṃan. Amen. Imaroñ ke encourage eok ilo rainin? Enough is enough. Ej iien ad eṃṃakūt. Amen. Armej ro nejin Anij, ej iien ad eṃṃakūt jān men ko renana. Kwōn diki. Baibōḷ ej ba koṃwin joḷọki. Amen. Paul ej ba ijin koṃwin joḷọk aolep ṃantin ko an laḷ in. Ebajjeet? Kōnke eban kabuñbūruon Anij. Anij eban ṃōṇōṇō kaki. Ak ñe kōjro naaj joḷọki im jab allow-ki ilo mour ko ad, Anij enaaj ṃōṇōṇō ippaṃ. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jutak ijo kwōj pād ie. Praise God. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ij kaṃṃoolol eok kōn naan in kwōj likūt ilo būruōm im kōmij mour kake. Eñin kōṇaan eo aṃ bwe kōmin eṃṃakūt jān ṃantin ko an laḷ in. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo rainin. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin in. Come on, worship, wōnṃaanḷọk wōt. Hallelujah. Ebar etaṃ Irooj. Kāālōt rainin, wōn eo kwōj jerbal ñan e, jab bar lo men ko bajjek, ak leḷọk debōr ñan e. Ak ña im ro lukkuun, kōm naaj jerbal ñan Irooj. Kōm naaj jerbal ñan, kōm naaj ñan e, kōm naaj jerbal ñan e, kōm naaj jerbal ñan e. Ej tōllọk im jerbal ñan e, kōm naaj jerbal ñan e, kōm naaj jerbal ñan e. Ej tōllọk im kāālōt rainin, wōn ekwe jerbal ñan e, jerbal ilo men ko ṃōjjek, allelōñ jerbal ñan e. Ak ña im ro likū, kōm naaj jerbal ñan Irooj. Jerbal ñan e, kōm naaj jerbal ñan e, kōm naaj jerbal ñan e. Ej tōllọk im jerbal ñan e, kōm naaj jerbal ñan e, kōm naaj jerbal ñan e. Ej tōllọk im jerbal ñan e. Koṃṃool Irooj. Jerbal ñan e, kōm naaj jerbal ñan e. Ej tōllọk im kāālōt rainin, wōn ekwe jerbal ñan e, jerbal ilo men ko ṃōjjek, allelōñ jerbal ñan e. Ak ña im ro likū, kōm naaj jerbal ñan e. Jen eṃṃakūt jān men ko rejjab kabuñbūruon Anij ñan men ko Anij ej buñbūruon. Jibwe pein armej ṇe ituruṃ ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok kōn naan in kōm ar roñjake ilo rainin. Ij jar bwe kwōn seal e ilo būruōm im kōmin mour kake. Kōmin ej dike men ko renana im kōmin ej yokwe men ko reṃṃan. Kōmin ej dike jerọwiwi im yokwe mour kwōjarjar. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in kwōj jiroñ kōm. Ṃokta jān am jepelḷọk jān doon ilo rainin Irooj, ij jar bwe kwōn pād iṃaan aolep iaḷ ko am ilo rainin, eṃṃakūt ko am ilo rainin. Team in ej ilọk ñan Enid. Ij jar kōn kōjparok eo aṃ. Ṃaan wa kein, tulọkin wa kein, tuiōñ kab turōk. Aolep rein rej ettōr, ij jar bwe kwōn letok kajoor ilo ānbwinnier. Kōmin ej ilọk im koba ippān rikaki rein aṃ im eklejia in im ṃōṇōṇō ilo rainin Irooj. Eḷapḷọk kwōnaaj lotok kōm im ioon armej rein aṃ. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan kajjojo family. Kōjeraaṃṃan rein rej tune in ilo rainin. Kōjeraaṃṃan kōm. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kajjojo family bar juon alen. Seal e naan in kōm ar roñjake bar juon alen ilo rainin. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jọteen in ejjeḷọk jar ijin. Aolep renaaj combine ilo Enid. Okay?